Pháirc ar son Donegal as GAA Ulster, while on the bottom of the Peile check of the road, Pháirc Lúthchleasa Mhacha. From Cluiche, Ceannais, we Armagh, EirGrid GAA Ulster On behalf of Armagh team and on behalf of Ulster GAA, I would like to welcome all of you to the athletic grounds here in Armagh for tonight's EirGrid Under-21 Ulster Championship final between Derry and Donegal. Ceannais in an optimal Ursine of the Rowan, Ceannais showing a public on A of Mhacha, Ceannais nGall of Uladh, agus is Untitled Chapter of Doire. Tonight's referee is Sean Mercer of Craobh, assistant referee Cluiche of Armagh, the linesman Niall of Mhacha, and the sideline official Pháirc of Donegal. After a while, there is one change to the Derry team. Number 11, Mhacha will not be starting, and this place is taken by number 20, Pháirc. And on the Derry substitute list, we have number 25, Francis Derry, and number 26, Kelly Peile, in addition to those listed in the programme. But the Derry team number 8, number 1, Ben Ceannais, and Mhacha, the one backline, number Doire, number 2, Niall captain, and Pháirc. Niall the captain of the team. Fullback, number 3, Lúthchleasa, and the left fullback, number 4, Craobh. And Lúthchleasa, the backline, number 3, number 5, Mhacha, number 6, Michael McAvoy, and number 7, Jordan Pháirc. Pháirc in the middle of the field, number 8, Jack Doherty, and number 8, number 9, Patrick. And Lúthchleasa, we have forward line, Jake, number 10, Peter Hagen, and playing a centre half forward, Peile, number 20, Pháirc, and the left half forward, Doire, number 12, Patrick. And Lúthchleasa, the full forward line, number 13, Danny Callan, GAA number 14, Ceannais, and number 15, On the Donegal team, there are a number of changes to the published programme. And fullback will be number 25, Kelly. Our centre half forward will be number 19, Stephen McManaman. At left half forward is number 18, Stephen McGregor. And playing at left full forward is number 26, Jason McGee. But now, the Donegal team in goal, everything. Number 1, Danny Rogers. Number 2, Conor Morrison. Playing in full back, everything. Number 25, Colin Kelly. And at left full back, everything. Number 4, Owen Gallagher. Gas captain, the vice captain of the team. And
absolutely the Pháirc number 3, number 5, Doire and nGall open Doire, Ceannais as last captain Peile in the Pháirc, and the other joint captain of the team, Tony McLennan, and playing at left half back in the shot, number 7, Brendan McCole. Along the Pháirc in the middle of the field, number 8, number 8, Michael Craobh, and number 3, number 9, Michael Langton. And leading GAA Ulster, the half forward line, EirGrid number 10, Jamie Brennan, playing in centre half forward, EirGrid number 19, Stephen McMenamin, and playing in left half forward, number 18, Stephen McGregor. And leading out the land toss-up, the full forward line, EirGrid number 13, Gordon Connors, EirGrid number 14, Ian Mulligan, and playing at left full forward, EirGrid number 26, Jason McGree. There are also 2 additions to the Donegal substitute list. Included is number 25, Tom Kelly, and number 27, Conor Doire. Couple of focus matches, Donegal, number of health and safety announcements. The ground regulations are printed at the bottom of page 4 of the programme. Standing in the aisles or passageways or an area directly in front of the control room is not permitted once the game commences. Smoking is prohibited in the stadium except in the designated smoking area to the rear of the stands. There are a number of shops to the rear of the stands which are open. A couple of shopping or Lúthchleasa time if that possible sharing a lot. Tá gachtainna ag súla todhchaí níos gile, EirGrid, Armagh brodúla Craobh Peile CLG faoi fethain EirGrid. Fáilteach dín Pháirc Lúthchleasa in ardhacha de Cluiche Ceannais Peile fé a gúige Uladh agus anseo deire in ai Donegal deire ag ar an chéad Craobh ó níd le fiche bliain inús agus Donegal Níomlína ó agrúteach go sin. Dearla cecha gapananta sa nacht. Well, the gachtain tuairtréna gitsinteachta ag Donegal nar smíine tú creic ní siad in iad an ahimirt tá hiróin le buan sin agus bu inta éasca le scóil dobalte in iad an cabhain sa clí le Ceannais. Ach nar smíine tú ar ghire sé Craobh droman na fearne seán na an gláán club a Harbh Leiger ag level fí Slach Níl fásta agus Mhacha ratha a Harbh Leiger ag an Corn Vicroí sin Craobh droman na fearne sin agus saoilí bhbliain ó hin ar ba dhé Donegal réna gitsinteachta sa muinnear Harry deire iad san de getch so beidir go bheicimiid cúte fannacht sílam sa hin gur bíad Donegal an nuair is fearnacht. Go mágad Charlotte í álainn seo sa Pháirc Lúthchleasa masúla Cluiche sa Cluiche Ceannais Peile. Fáilteach Thomas faoi scá arddag leis ní Pháirc anseo sa Pháirc Lúthchleasa in ardhacha de Cluiche Ceannais Peile fé EirGrid idir deire agus Donegal. An bhliain dearnacht an chomórtas fé agus mar bain chomórtas fé arsúil an bhliain seo thugann cinsó deire an áit ina géad Cluiche Ceannais ag an ráid seo le 9 mbliana. Le chénta siad le rá bhua in muoinechan. Ag seo an nuair chun Pháirc go tá arthúáin dinta ag Fergal na coscar donna na fuain Ceannais fearr ar ardhacha sa Cluiche le Ceannais. Tá Dean Kern ag tasnú in áit Rory McAlwee ar an dahad stát. Chunne súl ar an bhirt atá sis a lína lán tasach Danny Talon agus Shane McGuigan a dam sé chead fointe dhéag átrab sa Cluiche le Ceannais agus tá taithí ag 8 den cúgur déag seo leis a banil síinseir. Mar sin fiche bliain ó bhuail deire Craobh faoi féhéan. Spud fannacht inis le órán na bhíon.
Slú má bailí stachan sin an tíhile, Donegal atá faoi stúr Declan Bonner. Thug siad ahairt iad scaran so hirón sa chluiche Ceannais Ceannais ach bhí bua an éasca acu sa chluiche Leach Ceannais ná an cábhan agus tá cheanna áthú dinta ag Declan Bonner duran a bhí fógraí sa chláir tá Colm Kelly tosú mar lá choulaí nát Ciarán Gillespie Slína Leach chosach tá Stephen McMenamin tosnú in nát Niall O'Donnell Stephen McBurty drothar le Paddy tostasteach a nát Ethan O'Donnell agus tá áthú bháin sa lína lá tosach Jason McGee agus tá sé sin teachtasteach aá gansaí ifir a fiche sé. Mar sin réach an tús a chur leis agus sin éon réitar fear hírón Sean Hurson Cluiche Ceannais Peile Uladh an rád faoi fé héan Donegal rán an úidir mar tá go leor in an seo atá le chéile ó bhíidir fé séideag as éis bheith faoi stúr Declan Bonner an bailach ar fád sús. An nó cháil siad Cluiche Ceannais agus stáidse a gháil bhí sídeag agus ceartdeag an cábhan agus ná tírón na gáhíle sa cúgdeag agus cháil siad an Cluiche Leach Ceannais a ná tírón an nara. Mar sin, Doire gionntaí a dús, Cathal Mulholland agus feáil dinta stin sin ar Dean Kern. Kern atá tosnú an nát Rory McIlwee fear bailíocha tá fáciúach. Agus tuair sé seo seans go gcuire hééis 3 second iad hin a chur ar chláir na scór. Tá sí cuaisteach go deas an chéad point a fáte an seo ag Doire agus fáte ag Danny Talon first 8 points a chluife Leach Ceannais chúcín ó chican na sira agus Jarlath tús má chuig deire leis. Ja, bhí mé ag an clíthe sin agus bhí siad ag brach go mór ar na raon tú Cluiche just díreachas tí sa zón scóra tá sé inta táhachtach go mé duine de lehead Danny Talon an an Cúiche agus an Cúlín Ail Ditch. Mar sin céad is féile Donegálaíon an captain Owen Bán Gallagher taí sin teige tá fríos an fearlár Pháirc an sin Michael Carroll feáil dinta ed. Ach bhí rial an bhuntáiste Ligan tríd níos samar duine feáil sin níos fuidisteir? Ja, bhfuil seo Michael Carroll gan an tosaí agus Tharbh leid agus Owen Bán Gallagher an captain a chuí an tosaí agus a fuair an líráid breiste sin ó lána Pháirc thug sé dói agus híomh siad an Cluiche an is beidir go mé ceistan sin ar ceartdóibh an tíar cice eilún áid ar Harla an Cluiche mar tá sé beidir níos deachar an mhuianis don duine bhés athógáil agus sin in Niall Keenan tar an talamh Díreachna bhí sé ag gol fríd Michael Carroll. Díreach just nó áracan tú an sinné agus Jordan Curran a gol sa tóir ar. Díreach ag an faointe seo imíonn sé isteach agus is sé an glún yes an sin a gortítar agus tá sin is ar an talamh. Cailúns mór bhechan seo go deire Jordan Curran fear an naomh chumil agus Michael Carroll take a chuig a hain fear tá ionintach go dtí seo am léana héana dó first as a chluife Leach Ceannais Michael Carroll fear chuí dóir Cnámh drama láidir chuí dóir ag an urin seo cín mulligan ag imas ban lán tosach. Nis, chéad Africain ar Larkin Connors agus mar rinne Talon cúpla nuama a chun chéad sean chun aimsí an sin ag Larkin Connors. Mar sin Doire tacht le Lewis, Jack Doherty, Conor Doherty-ish, Níl Rui Latrub, Shane McGuigan, Leach na himmartha ag Cluiche Ceannais na glob an seo a Craobh. Beanna sí sin go deas, áta sí sin gomí amachchan sin ar yes deis ar chúl tá sí sábhailt ag a gúlbáir slin sin Danny Rogers agus agus spás inis ag Donegal hecht amach le fear líomh Mícheál inis Michael Langan Tá sí san tíomhlíne seo os ar góir amach tá leachosach a scuidóir Darrow Buil sí fátar ag Langan sin pasta steach sin an O'Connors Nís mar fuc seán chean sin díadach an tala.
Cluiche brascail se tagín an seachanis na nómadí luithe an seo táid gáhar an fá go bhfuil an dá ar an teach Cluiche Ceannais ola bhí buaine breisam ag dire in iad nar bhí ag an Cluiche sin agus bhí sé inta congrach ach tá sé Tharbh Leidir agus jingháil se fast agus níoró siad a gáil an Cluiche sin a chaileann agus is seo seansig Lorcan Connors iad a chur thomtosig. Mar sin de sé Connors a dára faoin sa aimsú. Támid zíreachtaí hir de sin breanna sí go hálann tá sí chorá a trasán. Agus é cheanúma dúnaáil gut a chun cíinn seo sa bar Lúthchleasa. Nis cad is féidir le Ben McKinley síana. Tá hí sin seir mar tá ag 8 de fanel ruide ag Ben. Teachtain is leis tá Peter Hagan. Ní hétá an nach cúnaí. Cur a riad ach léite go más den sin. Dara ó Buil. Agus ó Buil an na heachtamach lei sin. Leor spás mún seo. Michael Carroll. Agus dúnaáil. Thógáil tám leis. Teach sí sa tíomhlíne. Stephen McBurty. Ag mar an dahad slá tá se fear láidir fearchiil chára. Brennan. Se ceann mór mílta chun fear láir Pháirc Michael Carroll ní hiúch sí sin sá fada. Connors is de fua. Ach léite go maith go Goslanders chur amach. Ag go gachtaín Niall Keenan. Agus bei kick Carach a cúig gain inis. Ja, tá Michael Carroll ionach facálach ins na nómadí luithe an Cluiche seahingus agus smíní bhí min seo cúpla bliain ó hin ins na muoine ar a bhí bua inta isce ag dúnaáil th ardmhaithe sa chéadhhailta den Craobh agus bhí sé sin ionach údarásach ar an ihe sin Leidir sin air agus compordach ar an níhraid agus sin choúlach an sin Michael Langan ó níomh míhall agus nuair smíonn tú go bhfuil an virtual parkour sin a bhfuil gach cinneal tre a teag tasfuil ó imród an skyhockey go heirithe na parke well aithníonn tú inis cén fá go bhfuil siad mar rianna go tionntacht an seachanacht. Honnig muid chomá is a bhí David Moran go chiirí ar an dónach agus an bhirt setá lá na parke go chunaáil Michael Carroll agus Michael Langan. Peile dóirí fear chumasach ach ceann sin cur ar dheis bhróg Michael Langan. David Moran agus an fear bhí tíh in eice leis Jack Barry de sesin teachtar go Hanaway agus be sesin in méle phobal go mór beidir ihe tairí seo tá sé teachtar go Hanaway. Kick amach all in sin Ben McKinley as though Jack Doherty. Agus Doherty chur líróid sin isteachta sí fáteiste ag Dean Kern. Chur amach agus spás ag dead inis. Cit is féidir lobíanna. Ó seo glúiseach das. Fósach agus bhfuil siimi amach tá sí cuníiste sin ag talan. Nis Jack Doherty agus ceann sin curamú. Craobh sin an glúiseach dearannach an sin agus bhfuil is go a teagtáirí de gur tá siad a golaham tosaí den neart agus den cumar an scéal go mé scóir é scacu agus sé an pás dearannach a teag ligan sísiad agus marhealar sin caithí tú gach pás a bheith snásta iad na niran dúnaáil seo. Jason McGee the gaimsú Mark Lorna Park go chunaáil agus beanna se ní duine bit tíbhiste. Tá nach Larkin Connors hééis sin na ruchtal ní duine bit tíbhiste go nína Carach a cúig deire agus dúnaáil an tactic céan a bhín leis na síseir chulaganna a tarn siar Doherty agus cupta gramú dingháil a dintan sin agus Stephen McBurty ná na heachtamach lei agus mar dhéanans an ar an síseir chamá iad a techt le Lewis ón bán Gallagher fear na cealla beag a techt tá spás inis agus a techt inis tá an captain Tony agus tá sí cura ar chlé Tony McLanigan agus sábhail de chéad scáistin sin ag Ben McKinley. Yes, bhí sé le Janú agus díireach agus é an tosaí áracann sé suas deanna sé gachreid gar cineann sé ísisileach bhí birte chuire díireach ar an línean sin agus sár obair chosanta an sin ó gar a caiithmé agus
agus just an cumar an scéal gur féidir a Donegal golhan tosaigh agus spás a aildómh agus tá sé siúfuil ar smíine dúníil ceachtar an lá iran ag gumart scúpadóir agus an taithí a fuair an iran Donegal seo nuair a hacraí Rory Gallagher iad a immert sa gcóran bheith ceannaí iad a gimmert sin iad an fillmhór a sílim sa gur hasan taithí sin go thomlan leo. Spéidir dá meach Tony McGlennon héis a choiseach ar chríd sin ná sa gcéire í feastal isteach sa gúine. Beidir meach héis éirí níos fearr leis. Nis, an Doire iirecht bhaid Langan. An ceann seo ó bhád níos fearr. Kick cearach a cúig amsí agus bearna ráfuointe chuthair idir na fórne inis. An kick cearach cúig sin na teach muin bhar lá Pháirc and Michael Langan. Kick amach grúte lá na Pháirc. Ag dura zere. Ach tá sí fáte an as ríist ag Donegal inis. Agus a techt tá Brennan. Go leor spás. Neart luas ag Donegal agus pointe eile fáte. Yeah, agus rinn sin rud ceartan sin agus mín melánan sin mar seo chucky cool díach mata siad fuideachtas acu sin áircann si suas fecinn sin trí chosan tóran sin Jordan Curran ag blocáil le chosan is deach go dtí an cool agus chuann si thar an trastan leis an dorn agus inis tá cinneal is go gorum fanúr ag teachta idir an dair an trí faoinse idir an dair agus Donegal go mór an tosaí an seo. Brenner seo mar heachta Donegal chulachan it píiste go leat píiste go lína seas go cúig. Donegal gan duine bit I leat deire agus, well, chláin na scóir tá se gaibriú go dtí seo. Seo Peter Hagan an seo banachar agus just áircann sé suas agus ní dhécann sé ach farige de bhuí an seo agus glas agus tá sé ionta deachar a digan na agus híhrann sé an cáis be sé sásta sin. Mar sin pointí hanna hain ag Tony McGlennon ag Michael Langan agus ráchan ag Larkin Connors agus bei deisinis ótí tóí scio puiteach inis tá deire teach sí sa tíblína ach tá nádach séite ag go réitar Sean Herson. Níl sang an gaithí Donegal seo dhéanam mar nuair tá na himhreacha síor agatsa ní caithí tú na cáilí sin na sinna dhéanam mar tá siad ag tuairt an bontáiste den himhreacha tá acu síor arás do ghuire agus inis tá seans a rís ag Danny Talan a tá ionta comasach an ó síor cicanna cuite bhhains as an cáilí seo. Mar sin Danny Talan fear an gláán. Bhuiil si go as tá sí chur a thart as ná dá a pointe fáte é sé núma 10 an sin ag Danny Talan. Yeah, ínta crin agus tá sé get a fada muoit na cnéalacha an seo an ard bhatha furfa níl irid agus puinglaithe an agus tá an dá irin ag buint leas as na cnéalacha maithe seo. Kick amach bulta an íseal an sin ag Danny Rogers agus deire teachta inis Jack Doherty. Chumach an seo tá siad a teach le luas agus deire tá sí chur a thar tras na bhfuil pointe amsí agus Peter Hagan a dam sin ceann sin Craobh. Leis sin an duine bhí seaad na líthir a coppla nómara hin agus a fuair an siar ciic sin agus a sé go mar scomáid agus just bhí mé rála agus híl me gur bé an pás dearan nach a ríise bhí lochtach bhí blachcail an agus bhí sé dabal é eileráis agus é chur an trasná. Rá pointe rá númad fáte ag deire pointe bháin idir na fórne. Agus Donegal a techt le ríis Dara ó Peile. Bjarn na spás mór osclaí os cóir Dara ó Peile. Dara ó Peile fós a techt. An chosan tóir duine go má sinna Patrick Cooney. Agus tá sé míach kick cearcha cúig. Tá Michael Langan tacht trasna. Héana stó go dtí seo ag Langan ó na kick na cearcha cúig. Cé is féidir le fear ní míhall íonna leis gan seo. Yeah, the commas umper líhráide ag hartfan in Donegal. Honnig me Joan Ban Gallagher ever Cahra Gulhan Tossi, Darrow Whalen sin Brennan McCall agus ar náid Tony McClanahan an ris sin a rinse Jíracha Jack a dóan a gosans gire agus anis seo Michael Langan agus tá Michael Carlabel in a sir kicking a hoga. Léironn sin cinneal commas agus an cóistile tá Gallery in Donegal nar a smíonn tú go bhfuil sin skillna ar fud na parka acu. Mhacha Saul Frank McGlenn trúra go big Donegal. Ní sin cícheart tacht Langan.
She boltán á wathaige tíre char spot a dómh an sin bhfuil Langan. 2-3 on the kick in the Craobh cúig. Agus santa sucker agus atá sé duine den lehead sin a bheith ar an dín rá connic Virginia the bhaile clí agus is a Harbh tácht ag duine mar sin a bheith habit an is here kicking a fada mu a hógail. Cluiche Ceannais Peile Uladh faoi fé héan. Deire tacht léinis. An nóirí fiche blin ó tá an Craobh seo búta ag deire. Enda Muldoon bhí sé an nuair an lá sin. Nis iad tacht an isis an kick sin go das a dó Curran. Fáteigh Dean Curran, Ceannais céim das boi ach an shelf cáilteige. Fósach a beríist. Agus deire cá sé McGuigan a cholamach brennach cáiltí dimi amach go dtíine Craobh cúig. Tras an seo dó McAvoy. Coney Farron Lube. Spás is gin seo. Agus feáil dintan tam sin. Rhys Ingers, cegul na hefric a siar ach gyda sydd y gleiru mi haihi yn sin, mar ni caihi sydd na cali sy'n sin a ielio, agus gan awrys ys cali sin, agus Sean Horson, Rachor yn sgaihaton fi sy'n mar fartif línias y clíhe Ceannais yn ori. Ach rydw ta sontasoc agus mi'n Lach Valley Fridge yn ceadlia na, an aspa chonacor a taig Shane McGuigan, beidr an timorwrs far a taig dira beidr an Pháirc agus fi harf a tawacht at y slach neil, agus nor a smini, nor aurican tu just Chonach or Sagerson a hachtú. Yeah, McGuigan first a sé foints is a chluhe. Yeah, Ceannais. Agus gúil an Craobh a fáte sin ag Conor Doherty. Mar sin chuig na dé caite. Tá sí go das, bhuiil sí go das, tá sí har tras ná. Agus an bheán na slú iad na fórne ríiste agus a chéad foint in fáteigh Shane McGuigan. Agus fecinn tú an sin bhfuil sé Armagh le Conor Morrison agus Colm Kelly sílim bhfuil sesin a gimmarte an chuine an seo. Kick amach. Dó Jason McGee, hrúis an ceann deir nach chumá. McGee a tacht. Seasa os a chóir amach sin tá Patrick Kearney. Feáil dinta. Chuiristeach sin ag Lorcan Connors, fear na Donmh. Chur an ghaeltachta, hins gimmas ag mórtas Peile na ghaeltachta. Jamie Brennan, Wádjach léirithe ag Jamie, tá sé anna damach, tá sí sin bult an ard. Ní hagan McKinless amach, peidir go botúna sin ach tá sí glánta súsa deire ag na cúlaithe. Contúirt an sin, peidir go heartach an cúlbára, go cheart an cúlbára hecht amach le. Conor Doherty, fear an dread nua. Tá sé chud siar, agus feáil tinta sin. An bhirt tarrant as a chéile an seo, Stephen McBurty, agus Conor Doherty. Scuin an réitar leis. Chuiristeach ag Kearney. Mach ag Kearney a ríist. Saslan seo ag Coney. Agus an túfá spás ag Colm Holland. Cé go bhfuil dún ngáil a tarn siar na hibrecha níl siad a marcáil. Mul Holland a ríist. Tógáil Tom lei. Just na nish way Conor McGrogan. Agus dúning all brásás de seasa nína Craobh cúig ligans go deire an shelfa a chuineáil am sin agus a rálog Tharisteach. Kearney pass das. So Talon. Ach a ríist siar tá siad a gáil. Dean Curran, cé is féidir le Curran íana. Dinta go dasach up, fátar a sé ríiste Dean Curran. Siar an sin and so Doherty, tá sí chur ar tasan. Jarlath daibh sí deis scóir sin go má agus tána fórne chó scór hé seach na déag. Ja, chutha go ionta fuideach an sin óghair agus díreach ba Dean Curran an duine ba háachtaí an sin fuair sesin an pás cinneach an sin dáhraach sé suas agus bhí seabhalt a scíú amach agus anis teir a cóscór agus tilseach agus tá clíthe mai an seo a gin just an téan rud a bháin nuair a aonn tú an líthir de lár na parca a se Harbh táhachtach an líthir de chuir seach céadúir ar an fréhonsaí mar mna neanan tú sin tugann tú seans don rasúra na chosantóirí agus na tosaí agus gachtain ar eilrás típiad an líráid. Bein na búteir I gimmert an naib Lúthchleasa a chluthe Ceannais ag an 0 seachtaine.
agus fui láthair Dachar rá Donegal le gionsaí ríist agus gortú chorása seo go chuine agus an réaltóirí an rud ceart an seo agus just díreach a ragla go mé cóthalaú ag Pháirc Cearnaí an seo fuair sé sangsachagan agus éagáil síos caiidir gcónaí áhar in saoil teachta nimróir go hairithe ag leabhal faoi is tan cumar an scéala gur béidir gur bé an trón ina bhuair sé an sang ach i gcónaí nuair atá tú gortaithe ar an áit sin na chorp caiid tú an imirte stopú agus seans a thuirt don imróir gortaithe hacht hiige héan agus golarás ar a cheann rud a tábhailíon is. Chénta deire an áit a chéad na géad Cluiche Ceannais an gráid seo le 9 mbliana le rá bhua má na muoineáin sa Cluiche Craobh Ceannais agus buan na ardhacha tar éis an breise sa Cluiche Leach Ceannais agus Donegal in óid bua an éascach go na cábhain sa Cluiche Leach Ceannais Langan Penidí sin go deas, bhfuil si go deas bhfuil McGee tá siimi na fríd a chlé an dára íirecht chur mú ag Donegal ceanháin chur mú deire. Ceart go leiscil in rintin rud ceart na bhíon líthir deige agus an splank spáis fáilte aige agus díirchhí sé gal hart go dtí an nómad dearnach agus an sin chláinní sé ar fóriil. Sheriff Grútsa ag Langan, McBrearty Teachtanis, ced is féad le McBrearty in blocal beag dinta ag McBrearty sin agus í titisteach a lábha Ben McKinless agus bei Fergal McCusker banistóir deire bei sé sásta go má go dtí se mar siad Donegal rán an núidir cheapain agus an banistóir Declan Bonner mar bhí mar rá tá sé héise bheith leis a bhurann seo ó bhí siad faoi séad éag chu heidir Cluiche Ceannais na héan an grád na minar a bhí is a caird ag an óid. Nis, Beannaití sin go deas, Wayne McGuigan, Páisí go deas, Shane McGuigan a ríist, an lán tosach a gamsú scóra le. Áireach díreachar an pás isteach bhí sé Harbh maithe agus inis tá siad ag tuairt Shane McGuigan isteach sa clíthe rud atá táhachtach mar a session beidir an tosaí as fearrtá ag deire bhí clíthe an scaithe in iad an ardmhaithe agus a ríist Jim Imrion Shell níomh muire mel ferste fáste agus le slacht níl agus win níomh muire an corn a cegur níú sé ar a seacha gur a bés a chéad bblion ach tá sé inta táhachtach ar an seo deire in nach go hé scóranna de agus ón imirt generalta. Go chéadúr ón dar a númad sa chluife seo tá deire goit a chun cín. Nis ced is féad le Donegálaí na McBrearty. An bhirt sin i lá na Pháirce. Cóibbliú go má Jason McGee. Sheer dro Connors, Larkin Connors, which he sin tíiste go fásta bhfuil sin posta tí takeamach, but an Ross a carta de McKinless and shot agus Michael Langan is rinning cool bar go má an sin. Agus bhí sé an pass churmach a drone a chachtín Niall Keenan. Tachís in ish tá Pháirc an Glan, Mulholland, Snach Joe Hagan. Stinchin in east Joe Shane McGuigan. Tinta go deas ag fear Slacht Níl. Agus ní go chéadúr deire a go amach le. An bhirt Lár Pháirce, Doherty go Kearney. Fátar a sé ríis an seo ó sin Cluiche deas. Neart spás agus amach díireachsteach láb a Danny Rogers. Agus Donegal a gur hachtamach ar a bhréonsaí. Agus i ríist Tuki súsa chin ag Donegal is deor spás a cub. Brennan. Fós ag Jamie Brennan. Spás ag Brennan. Cluiche an scóir sin ró hain. Pháirc Bundoran. Fuair se níróid sin hartar 5 méadar amach. Daibli seisteach go deas é agus bra muoineach an scóir aimsiú ró hain. Agus is onan sin agus ga cheann mar nar is muoinn tú gur curran láb a bhí seans cool ag deire díreach nómid ó hen agus fiúd a gurad sé har an trasna é bhí siad an hontasí a rís agus sin mar a hála sé dheall siad an talamh agus thuí sé ra agus chur Brennan har an trasna é go hana hiafachtach ar fad. Chéad scóir le Shane Umad. Na fórne chó scóirnis, fiche 3 Umad cáta 7 Umad rih an bhrise ag Leahama. Cluiche Harbh a tainneamh mar bhíns ná ag an ráid seo.
Sy canchin imi mach, Chiapmagur. Kick Craobh Cúig bhí an, feiceam with the Charista. Yeah, Peter Hagan. Agus G Halibh intachatá nach tá muir cooler a ddíireach gur eisian a bhí a Shellebairn ar a thuaidh simach. Go dtí do bhar in She kick Craobh Cúig. Number 27, Conor Doherty. This is racing number 25, Colin Kelly. Mar sin. An die takeisteach go nGall. An an Doherty ceapan. And now it's Colin Kelly. Kick sin bultach so Jason McGee. Sammy Mach go live when it aesthetic. Martian. Farmore Lord Pháirc sin Saturday Langan. Joe Cooney, near on pass, sin har wall Bert to pick Susie Coney. Jordan, shake for it. Agus McGrogan on the half the Machley. Zinta Gazasa chin ig Coney, ig Statanish, Tan Cactin Keenan. Agus, oh, shin, D Halbu, D Head Scott. Doing it all, attack the Machley. Jason McGee, Slash came on anyway. McGee, Husha Harvard, Patrick Carney, Nuster Hoshan, Fo Seg McGee, Gullistach, get this fate Lashina. Oh, the new block all in Chinna, Tashi Kunyishtin, Chinnig, Larkin Connors. Morrison. Tashi Bolta Ord. And Chin, Wichi Hart Trasnon, Paul. Jason McGee, hit score for to Eggett. The nGall. Díireach agus éar an bhealach leis sin hílmig a ghlach sé rúthar amháin a waríocht as an Cluiseach sin agus, well, bhí sé abalta é a eileráis agus an íthir de chorthar an trasnán agus bhín G Halibh iontacha bhí an ó líne lachúil an sin agus thuaidh siad suas ar an rithonsaí agus sin brabús iontach mar an G Halibh sin. Oh, bhíle sa de, nuair deire. Go raibh le nGall, Craobh, Uladh, Fuéfa hain a bhúchans dómh hain. Harvey mar fiche blin tá deire fannacht. Spás an is ag Coney, bhfuil si go má. Tá brapán ordaí. Patrick Coney, Farron Lúb, sinna chéad ag Coney inne. Yeah, agus béis sásta seo hail, scór an scór agus tuigeann na himróí seama tá siad a gol just díireach na scór an na seo hail leis an spás caithfidh tú a dhéanú luithe agus a aon tú an Líráid agus gan bheith ag pásil agus ag pásil. Mark iontach glachaí an sin ó nGall ar Arna Pháirc. Seisir difúil ar chláin na scór go deire faoi láthair. Agus an ceann sin léite go má ag an lán cholaí ó sin duffin. An dachar na fórne seo a scarúns ó na chéile. Doherty agus níach me go díreach cén fá gur brunú fiáil an sin. Is market to say Jarlath? No, Tarangi is sheer egg and Ganji Jirach and Chinner Ekan to Agazé Galish Feckin to and Taranchi. I mean, Tasha Sinya to Galore, Neil Mornesty on Glacky Jack Doherty Lesh. Agus, you know, but loch the wine like nGall, Shilim Sigruship, just row or as the doive, Nakalish and the Shinayanu, because Matashi got a Cluiche Shah work and Chugus, Kegarina Gatchin to Eid, Tashi a co score, Agus a Jack the Jackaji Jared Lahasha, Kahishil on T Shin and Emerch Arichach. Mar sin, Danny Talon, tí sin imi ar yesh, tá sí imi ar fóríl. Ceannella imi ar fóríl go gada. Gus Danny Rogers cool báda, nGall fear an clochan ní, tacht amach scupi. Ach an marcáil dinta ag deire. Cá duca se. Téis a chollid so Jason McGee go minic. Joe McGee ríist. Agus McGee de fuair ríist ach tam seo. Éilinn TY. Skilling the soccer lady hin sin ag Jamie Brennan. Fós ag Jamie Brennan, Kinnis Villa Brennan in an cool ball attack him off. Desha hole! Tá cool forte ag Larkin Connors. Croy ag Jamie Brennan. Marduk Robbie Keane good in the Hayden.
Well, hína dó fight in leis Gordon Connors ag gcóínar atá duine ag golar a rúthar talamh leis an íthir bhíonn rá leis pás an íthir nó picsuas ní nó rud éigean ach bhí Jamie Brennan ionta comport ach imríonn sé sacr fasta agus thu comportach ar an íthir an sin nílas agam an bhfuil sé inhvolta rud mar sin a dheanú nó an méthe dheanú le daoine ógus sin a dheanú agus iad ag fólam skillanna an clíthe ach sa chá seo dibrí sé agus níos beidir cumna na hamadí is fearr le cúláil díreachh le ham tá Donegal hon tosig. Agus an Chelm Grúta ag Donegal an North in the Park in East. Tá furin Declan Bonner Toshi Dúsithe. Pháirc Chrochan Coolan sin Jamie Brennan. Toshi the good Ceannais. A Dó McGee. Ked is féidir le McGee, you know. This is féidir leis pointe eile amsú. An Doire ceann fáte ag McGee. Donegal. Caiú ard volú a hort an Éireann Seomraíallar na skillanna Peile géalacha tá aile ach go Donegal. Ga hampla an sin de Jamie Brennan agus an sin McGee a chur an líthar Charan Trasan an sin. Héan tíiste an numa de bháin fáte ag Donegal in ish. Céan ragra atá ag furin Fergal McCusker. Numa de bháin fógrithe. Spás a Mhacha ag Jack Doherty. Bhrál up score amsú rivan bhrisise ag Leahama. Tá numa de bháin fácaí ach go blend score sin amsú Mulholland. Agus teachtain ish tá lá cholaí Duffin. Donegal a Marcal Gama. Teacht Reid an bhearn an sin tá Keenan. Féad leis a Gartín. Score amsú Doire a ní féidir an ceann sin curtha yes agus béid an Norvin ein cinnis fearr Jarlath. Well, bhí níos móna sin tiltegan ar smíine túr an Doire rúisi ablan slascid sé am scinna dheanú leis an dala molú cosise just áracan sé suas agus fuair sé an spáis sin ar fuair sé th bhráidir a chéile chórach agus ní ró sé abalta an torú ceart a eile agus bheith scór Harbh táhachtach agus sontasach de ghire an am sin agus iad sin cear a faoin sé siar. 52nd fácaí. Grúta ag Carney Lorna Park go ghaire. Sa teachtain ish tá Peter Hagan. Ó Ilan fear dhéir, Ilan ró dhéir tá sí fáteiste ag Kern ach tá sí grúta as ar East ag Donegal. Agus nadóig Leahama séite ag Sean Harran agus na fórne-gol a drón na Siomraí Festas cinnte sé Declan Bonner a bheith sásta. Marial tá siad go leisteach, tá siad cheire fointe chun cín. An cúil sin a teacht bhfuil Larkin Connors éis 57 númad. Agus sin an bhearn na smú, so héan a héan idir na fórne ag Leahama agus cumann na maithasa ar Donegal. Just a reminder that the stops to the rear of the end stand are open. As mar sin an scór ag Leahama. Sin Donegal héana hocht, Doire 7 pointe. What's that? No, we're all fair now. Just for half tape.
Tá gachtainna agsúla táchaí níos gile. EirGrid. Arahóirí brodúla Craobh Peile CLG faoi fethe EirGrid.
Tá gachtainna ag súla todhchaí níos gile. EirGrid, Armagh brodúla Craobh Peile CLG faoi 25 EirGrid.
Fáilte ráis agus tá puibre mó agus tá sé gríosa an slua tá na fóine take amach agus taíonn se leis a galín beag se as dún nGall. Agus béad go méid se ciúne agus tíra mud ar a bell a ríist. Mar sin suntasach ón chéad leis sin 6 scórlaí difriú go nGall, 6 scórlaí difriú go chuire, cluiche 4 oscailte. Scóir le hama, dún nGall, héana 8 an cúilte na techt ó Connors, Larkin Connors, díra rih an bhrise, ránú a bhris an bhrise ag le hama. Agus mud ré chun tús a chur leis an seo. Slua má, ballísteach, go dtíon Pháirc Lúthchleasa in ardwacha, agus lárach, tá sí grúta sinnig McGee agus dún nGall a gionsaí. Nis deire i ggéir tactic chun nGall úsad a tarnt chun in a siar chutar tríd a Carol. Fós ag dún nGall. Ag si daibbliú a go dása seo teachta inis tá Jason McGee agus béad a go bheice mud cárta dubh an seo. Tá lár Pháirc dún nGall inis a go mór a réime tá si Harbh údarásach agus Jason McGee go mar teart lár na Pháirc tháinig mu déireach go frídin sin fuair sé ceapú gláán lár na Pháirc ar an caiithú isteach agus is imreoir iontaid ré. Nes ainimní ré mar ribh a chuig sa chuine ach tá si go mar teart lár na Pháirc agus tuairt kidmhór réana dún nGall ar an tíomh sin Pháirc. Mar sin héana dó MC ag Larkin Connors, hanna héin an cúil agus ráchic séir. Bhfuil sí sin go má, tá sí go má. Har an trasna an sin agus ní chidí sin de ghuire in éachar mar i gcónaí agus tú siomra festas agus tú siar ag le ham Jerry an Bannisteoirla in a Jimmarí John Kinchan céad scór den darna leatha eil agus an sin tógíimiid an teachtaníar ar sin nach an iste sé dún nGall fuair an céad scór táhachtach sin. Agus an kicich mach sin na techt an gúil bar bhín tá deir gleis mar bhí Michael McAvoy in a rúiseacht agus inis Coney a gionsaí for se puinte sa chéile duine go cheisir. Mar tíos ar sin, tá sí peochaí sús go máin sin. Ag Tony McLenahan, fear buna phobal. Cáitisteach. Agus dún nGall a teach léinis. Fear an líomh Mícheál, Michael Lanigan, nó Michael Langan. Joe Connors. Zachar Connors sin a stoppa. Owen Bond Gallagher. McGee inis. Agus McBrearty. Fáilte leis inis ag fear chuí Doire, Dara ó Peile. Céad is fed le Peile íana. Gan sin fácaí ag Mulligan, b'na chéad scór neo fáilte ag Cian Mulligan. Fuair sé héana sa chluife le Ceannais. Ja, bhí an réitear cineal fleithúil dó chocail ar a béidir go neanna sé thá romparach bhí an ceartach an réitear níarna sé mar chail sé an líthirte fé second beag chuirinte ar an tras an rud eile tá feicálaach sa clíthe seánna ceart go leor imíon gach duine siar nar nach bhfuil an líthraid in a sellbhach ag dúna ach nuair tá siad ar an ansí té an gach duine suas agus is sé ionta Jack a cosintí anna níiad an cineal sin ansíthe. Yeah, Lewis sin an rud a suntasí éonar tá sellh ag dún nGall tá si do techt amach agus Lewis fúb. Nis, scór tastal or in Fergal McCusker. McCusker an ói a rú Craobh na héireann le deire. Slúnéachadaí mar rinne Declan Bonner hain. Bannisteoir dún nGall. Canchin fáilte inis ag Patrick Carney. Agus é sin is ar faointe bhfuil sí tá sí har a trastal. Bhín canchin a tastal. Pitse táhachtach an sin ó gur ddíireach le níad a chuine le Janghail leis an clíthe seo mar bhí sé sleannar ciúlú hí fiúin san lomadí dearnach céad nómadí den darna leathan se agus nuair smíonn tú cibé bhainean an clíthe seo bhfuil tá siad a golan airce céile le bailach clia ag an Jerry Seachne tá ionta leidir an seo bhí bua másar isciach go go léon agus híos tíre an sin
Kiri Hanach me an Cluiche Ceannais either aids in Hain agus Corcaig agus fi well hug she trashcart dois Faraswar Harava Moore and Shin agus Jim and Shin Angus Paddy Hughes on Farty Linia Kaincha Sean Horshan agus Bridge go walk a shade brother again and Sean. Martin an métar a tap trastan seo chun níos a tanga hiúirt go bhirt Tá sin sin a consta Shane McGuigan. Siúlum sa gur hála idir Hain agus Conor Morrison agus mín rud eile tháinig muid Conor Morrison a gáil díreach suas an Pháirc agus well. Sin Collinsmore go raibh a cárta dómh brunta ar fearr Leachníl an príomh nuas go atá go Shane McGuigan. Sin Collinsmore. Ja, kom meer rode beek talen en zijn ik min is far in te onrog keer Imri en she goni shem begin. Dus een realige de shin aan te sorm shenaka. Can't dishes agus grúta ag Conor Doherty mar sin Shane McGuigan fágáil Pháirc na himra freis cárta dómh Collinsmore Hagan inis agus an ceantin imi dheis de bhróig fearr Vanachar Peter Hagan. Well, mar fucking chin da gure Caimera mar sin begin inte tal doif Hanoan on a seer kicking a gon gra emerch the gach kinjal commas ege tag taster o hossi mai ta shabbat a lihrage ail agus is inte alinta agus é shalad na lihrage agus is current ni akam ek jeer in shake a fearing yak man Cluiche salach is shag ni dinja bi ag elue o Lochlan in nGall so the fearing yak ni sak jeer Ireland shin Tiernan Flanagan takesteach an áit Shane McGuigan na sucrcha díach steach Marlon tosach agus Conor Morrison tak trasna chun é warcall agus Donegal na gimmert le burst nu trúr nu beidir cuaigar sweepers le scúbadóirí tá sí take siar go Donegal den takeí trasna Chin Morrison tuc sin bhealach ar fád Freed an Chin agus peochasús go héasca ag dára ó Peile an cheo teachtasteach anis go dtíon Pháirc Lúthchleasa chuig faointe idir na fórne agus teachta anis tá Donegal a teachta agus Lúthchleasa McMenamin agus táineh siar McMenamin a Thompson. Tá siad compordach a gáil díreachas teach sa líne cosantain sin áhrac ar gáhraach tá intal an dheargas a haispan sin agus áhrac ar irid cosantóirí atá gáil isteach agus díreach sin Jack Doherty is Jack agus ar smíniú ar na himhreacha a bhí siarach an níú ar Jack Doherty sinna dheanú just chuann sé chun talamh agus an sin bíon an chalí sean agus well just an rud atá feicálaach faoi Donegal Inglas na gach duine tá na bun skillna go fliorseach acu agus áhracann siad ínta compordach ar an rúthar passan siad é go nádarthe tá siad ínta alínta ar an níhraid áhrac ar san díreach go deanú an rud ceartach áhrac suas i gcónaí ar leirigh an ré passala nuair atá sé i sealamh na líhraid agus faoi solas na gealaí a támuid in acht an ardmhaithe nach dréachthmhar an rairc é an ardmhaithe an seo an cumda is aile agus is stairiúile in dhearan. Cinnte feáildint sin ag Jack Doherty nar thug na fórne seo air a chéile an rád na minar a 2015 agus go leorgan na himreoir seo gimmert bhí bua ag deire agus bhú siad Craobh Uladh an bhliain céanna ach na d siad a chéile faoi fé héan an nora is le Donegal a bhíon lá. Mar sin tá Michael Langan takas ús den í seo thógáil Teidir go máis faoi rós a chéad agus an 3 points sa fát in is a Langan. Well an tíomh contrail se de mar cheiceil sé an níomhraid sin leis an cosheas agus well ba siar cecht a chuid cití agus chuann sé an trasna go han compordach díreach mar a léirí me an cósteile galarráid a Donegal nar a smíonn tú go bhfuil na himróirí seo compordach in gach gréad an immert agus ceart a buíonn seo tilse ag sílam sé gur bé Stephen McBrearty. Ó botún sin ag a gúil bora tá sí fát in seo de sé chúil ag Donegal agus
Fiol dinta, tá ma cheappa go ben cool butter in you fiol sin ba. Well, feck mo Sin drísta. ceann risky is smó a winner leis an kick amach garage nar a cortar fí bhrú agus nar híon na himróí hon tosí gar na tosí an tosí gar I gcónaí bíon an contar sin an agus tá sé intigi tuige mé ben McKinnis a géirí a kick amach a garage mar tá an láhan uachtar ag dúnaáil a Lárna Parker le Michael Carroll agus Michael Langan agus ar nóid Jason McGee Agus Jason McGee, hart fan áit sin den Pháirc seo. Michael Langan atá gimmars mar an tosí go fíorneach tá sé sláúach fásta gona kickan amach bháin go chéile agus tá sé dínta leidran sin agus ar nóid Tony McLenahan a gimmar hart fan Karen sin den Pháirc fásta. Sílim sa gurbééis sin an darna buí a fuair sé. An dara cárta buí bronta ar Oisín Duffin agus cárta darug agus níos más atá rudí fáil go ghuire in seo. Oisín Duffin agus Shane McGuigan imi go Pháirc agus an bhearna a méadú. Feic mu de teoríiste, tháinig sé trasna agus cárta buí cinsin sin dearlad. Gan áras agus tá Niall O'Donnell in áit Michael Carroll a thógáil mar lean tosí ar an irin seo. Mar sin cárta darug agus 7 pointe it's in the fórne inis. Is the soon am Cluiche a hart in the hain. Doire ced is féit lobíanna teachta inis. Cur siar ag Hagan. Spás am un seo. Agus Danny Talon. Fa se rá foint Lewis a chéadle ó chican na sira. Agus inis Kearney. Agus an ceann sin an dara ceann cuir mú ag deire. Agus obair na gapailjanta sin ag Kearney nar a fuair sin líthráid. Rinn siad gachrod a jocoló a dhéanú nar thuúid siad isteach sa tracht sa Patamala an sin plánaí siad an líthráid tíobh hir go dtí tras na park. Agus sean seans cool agus an carta buí ar nóide ar a choú Oisín Duffin den Pháirc ras segus an rite inis agus cumar an scéal beidir go bhfuil túl Contact lens tuí mach an seo. Linn sé chum teanghile an sin ar hiúil. Ceach a híon númad caite brisiste nimmert inis agus a breanú timp de Pháirc tá fearr tarní siar ag dúnaáil agus mó ar a tíomhlín an seo a lug leis chéin tá Stephen McManaman ín sam a bhecin Danny Rogers agus dúnaáil go a cear leis sé kick amach ach gín na kick amach gaibhí go má an seo go ceachtar coolbara Dean Kern fós ag Kern da caiiseach amach agus í cur ar chlé tá an pointe bronta. Well, níl is go déhí ghire ag golfoin a kickan amach garage ach níl siad a chial an échar ag dúnaáí a chur amach garage mar an labhan uachtar i Lárna Park a Ceannais go hairithe agus inis well bhrun siad an pointe seo ghire. Seans coolán fásta iontacha an rud inis go siad a kicil na líthirte amach a Lárna Park. Botún in sin léite go má ag Langan. Slascim das sin ó ón Bán Gallagher. Teachta inis tá Donald. Niall O'Donnell a chur isteach an dro ón Bán Gallagher sé hos an glúiseacht agus sé fichnín an glúiseacht. Ón Bán Gallagher ag amsú pointe go dúnaáil. Tá ma cheappa go bena chéad pointe time sí ag inniu. The leargus mai hasman ag an glachan sé óhhaíocht den líthráid nó trí ceartha chuigteach beidir 8 gas géman sin a chhlachaí ag agus lecan tú cabbé bontáiste táin agus leargus mai hasman ag an arcan sé suas níl réarbí anfach in chuúil a bhfuil sugad maran an seans coolar fiú lethecinn agus nó recan tú sé agus a ghfuil sé ar hiúil bar bhád gan gáil sa chance smó agus é chuth an trasna agus an fointe seo a siad coolíní a coolíní a bhfuil hí an clíthe seo do rúnaáil an aid a golfach in chuúil. An 8ú scóir difriúil go rúnaáil agus an kick amach báil sa go má an dí takeisteach Dean Kern tris an Pháirc ágáil agus Éamon McGill takeisteach ina áit. Mar sin fearr leannaí takeisteach agus feicim is go dtíad a cád zucaise Curran agus inis an fearr Pháirc a dahartí. Fáit inis ag Talon
Hit is féad le talan íana. Seas os a chóir amach an sin tá Tony McLennigan. Talan. Slash came zas a chin. Spás an seo deis ar chúla bhfuil agus. Kicks here Brunta. An Oberjant and Chinnacallan just Jirach. Shinnon brothers Tawakti or Fager Himrory Anu na just Vrishu free John Linia Cossington Chin Jamie Donaghy a V Shelled na Lihra Chin no Flanagan Gumaleshkel agus An Oberjant ege agus Sihrin Chin Sear kick. Agus Ceannais Ganesh ag Peter Hagan an Fionn Uladh. Shefwinta Atrabanish. Well, agus a gcónaí bíonn splank dócha seán de Joculo a gan sin McGuigan agus Ashin Dovan an land tosí agus land cúlaí curtha an Pháirc gan bhhain le carta dú agus Pháirc le carta buí is míbhontáiste smó atá ag deire a bhfuil gach buntáiste taú ag taiste luach na teiste go an labhanúcht ar eile ar winning all nacht. Deire tatanish Kearney. Agus ó fáid Ashin Duffin an carta tarug sin. Tá nGall cinál tití na gola agus is deire tá gimmert an fel ar fad. Cábhail na bearnaí. Deire gar na bearnaí sin amsú. Talan. Shelf cáil sa Acab. It's got síos ar sin. It east. An Doire here ochtaí Puki Seuss ag Langan. Tacht amachchan is. Michael Carroll tá ciún go dtí se sa Doire le. Machchan dro Jamie Brennan. Fácht ar as east is Brenner Lewis tá go bhar seo fear chuí dóir Michael Carroll agus bhíon pass tí here go Jamie Brennan nach duine feáil an Thompson ar Michael Carroll. Elijah Compordach ar an ruthar. Gulhon Tossig agus Jirach agus ag torch na passer hiúil Jirach as cór aircan réitóra al sihrin sin séar kick agus Sheeran Jordan Curran Beirgegur sin góir go bhfuil se galisteach sa leorach ar bhí sé gol sa tóra ar Beirge na gró an darna sí ag a thuirt chun talamh. Mar sin Langan take a súslenní seo a bhóla. Hartar ceannacha 7 méadar amach. Maidí na sin seo kick má míntach a bheith an. Conchinimi Yesh. Agus Starlet kicks here on sin machtú níos fearr as sin aibbliúisteach. Sílamén ar smíonn tú ar an neart a acu a lárna parca agus a rimmel na Carnóige an sin. Ó an Conchin Puki glán guntála agus níl rudí gaibbliú mach an seo. Go ráide. Agus Michael McAvoy leis an motún sin is béidir go cheart. Go Ben McInnes a bull in the Eurovision, he's fudge. Se seansíntaach an sin de Larkin Connors a rís sé faointe chuidir na fearnin ar tá sé seachbíinte chuan ar tá sé faoin seán bíon seansa gcóí an is maithíonn tú go bhfuil an clíisteach sleanú ar hiúil ó ghuire agus le ceara cligna déag bhí sé gcóí go bheith Jackar dóibh. Hí na cethir am síne ag Larkin Connors. Oh, botún eile dinta ag Ben McInnes. Béidir go machtún nGall an deire chuir leis a glyfa seo. An post a boilte fós Acab de seile agus í curra ar Yesh. Well, sílim sa hingar ceart a Ben McInnes tríal a bhain se sé a chaithú amach a lárna parca mar a leiad. Ma dhéanann tú, ma cailann tú an telefon mí a lárna parca a seans agat ma aonn tú na cosantóirí siar ach le sin go fíorinn ag seo gheachan an dhé céar a tamid ní echail uí agus cai siad a bheith ionta cuaramach agus fiú inis tá sé Jackar sealamh eilnar tatú acheice go gairid. Canchin curamú go nGall ag Conor Doherty duine go na honnaí honigteach sa chéad le. Go síos ar sin hí Pat Kearney
Shelb ag dere. Mar sin, Cerach an ní númed caite. Cuman na Mhacha ar fud an Declan Bonner go dtí seo. Teachtain is tá Curran. Tá sí an ard. Tá sí an chrín. Pointe eile amsí ag dere agus an bheanna sin 6 pointe átra baríst. Má amsín dere cool. Béid gimach si drasan ach tastín cool bob. Ní siad go le Cluiche a ruachtar man an amsín jig cool. Ownbán Gallagher. Cur siar ríist ag Dara ó Peile. Michael Carroll in ish. Oh, sin glúiseach das. And Lauren the Pháirc. Schleas came all in by Carroll. Mahagan score a shot by sé cheanga score in the lay. Fósig Donegal. Pass got a trasna. Will she stay? Tá sí stop by Erline. Jarlath bhí sé sin in a glúiseach the chéad sco. Chúisi do tíomháin na Pháirc I 10 seconds. Agus é stoppaí Erline ag dare agus dare teachtain is beidir na bheith go neamsir siad pointíad hain. Mhacha seo ag Mulholland, Burton í duine go sin ná Stephen McMenamin. Spás is din seo acub, cad is féile Derry inna, is féidir ó point am siú. Well, Cluiche Harva maihan sin a bhí ag Donegal. Seathe co-immert den Sky, Tischkens den Sky, ach cosins intachan sin a dhéanamh ag Niall Keenan. Agus bhfuil sugad maithe go zilagus tá siad abal dé scóil, tá siad ínta springlithe ó híomh na cosint a bhí siar Tuarán sin agus go gaithí deire cúla ail. Níor lig siad isteach a cúla bhain an cion sin for Coleman sa chéad Mhacha dá híróin in the néadan. Donegal teachtain is, Niall O'Donnell. Deis an seo ag Carroll agus pointe amsí a freagra má ag Michael Carroll agus ag Donegal. Yeah, but just léiríonn se sin céthú leidir agus atá siad a rís. Agus an cumas ar fud na Pháirc agus Carroll ag Janú scris orthú Pháirc Doire bhfuil a géala aige agus well, Jimmer sé ag gach level de Donegal. Hartfell ar na Pháirc aniu tá sé gimmert níos congrí don cúil ach tá sé leidir, luffar, aclí agus nuair smíonn tú ar clíthe an lé aniu agus an corp aclí atá aige tá sé Harabh atá agus áhar gorthú a rís. Tá siad a gol ceár. Cad is féad lobí an leis. Bhrú teachta sin ar Conor McGrogan ach teachta amach leis tá an captain Keenan agus daibling ceansin gomach go má go ghaire. Hall faoin seastan. Glúiseach das teachtain is. Go siar an sin Hagan. Agus Carroll a go síosar ar sin. Agus tá sí grúta as a ríist. Langan. Acra spás a munseo ag Niall O'Donnell. Agus in the íon sin tá Keenan. Tá sí fós aige. An cúlbar a take amach. Ó, contúirt it seo. Sábháil Martin teag McKinless. Agus ar deire tá sí cur ar a trasnán. Léite go má ag an cúlbar a Ben McKinless an sin. Má tháinig an pás trasna bhain Niall O'Donnell. Lehas the fast and shinning is Jira Cosur, Currishin a given to do the Shane Walsh O'Gallia and Yedin Kildarin or the first Capuglan Alarna Parka, Rishil and Yart, August Cossa and Arj, August Action Nail Keenan, and over Wyhan Shin Gulsa Tor pass Intach and Shinnock, over the Gapple Jantic Ben McKinnis, Huckalat, Bejar Argoin, Gianagro, Kick Eric and Shinny Doyle May, Ach Shilamse, and Ish go well on Cleha Buincha, Egg Donegal, August Shin Connor Doherty, Shilam Connor Doherty, me Mach. Cinnte bud dtíach cé a tháinig isteach an áit. Deire teacht agus luas fúb. Craobh se grúta 7 dúr ag deire ag Donegal. 7 dúr ag deire chomá. Ceann sin imi a bhád ar dheis. Mar sin, mar bhí mar rá. Craobh ola foioi fé héan bút ag Donegal. 7 nuair in Umlán, nuair deire 2010. I know I cháid siad 3 chlutha Ceannais. 2013, 14 agus 15. Tá níos mú cáilte go ná tá grúteach go 8 cín cáilte ag Donegal. 2008 nuair deire go raibh deire sa chlutha Ceannais cháid siad an lá sin.
Mar sin, Jason McGee, fear chluchan éile. Bheits an áibh do luach na himar a cinnte. Carroll. Fátain ag Niall O'Donnell. Spás an seo ag Lorcan Connors. Sheer dro O'Donnell. Cutter har a trasnam. Tá Donegal. Breanú gomáis. Agus differul war janta O'Donnell Pháirc chosa fanúr ar hanig sé agus tá sé ag Janu an damasta an sin isteach a lár chosan se gire. Cumar scéal go le Donegal a bheits an lá go bíad a bheits gimrit sa chluife. Lea Ceannais ar an sahar na naid blá clia. Hagan inis. Sheer dro Jordan Curran. Curran agus Craobh ag Peter Hagan. Cathal Mulholland fear an gláán. Seach dro Eamon McGill. Catamach ar zere an sin an dó Hagan. Bolteisteach ag Mulholland. Bhfuil síimisteach fósán. Trasnan bolte ag dere níl tadagal Craobh. Agus an deis in a tacht go Peter Hagan. Let's go! Mar sin Daro Peile tacht amach lei. Cheann nu me go léamh fácaí sa chluiche Ceannais seo agus Donegal a tacht agus an túfá spás ach go bid seo. Sleas céim all in sin mu O'Donnell agus buile mar in a muiche. Zere leis Cinto an cúil sin an bua go Donegal. É tacht go Ethan O'Donnell. Well, sinna fear taine haachtar an Pháirc ruthar leidre a ríisiúí agus buntáiste mai a immerte an réitear agus ní mór go jocail le bheith McKinley anú. Ar an frithontaí a hanig an glúiseach seo mar bhí a bharíoch cuas ag deire ag an am. Agus inis, well, níl sagam an scór sin dóiseach déag an a dóiag an é sin an machtnú suntasach den immerte bhí ag deire go hairis a darna leabhí an lábhan uachtar go hilas go thomlan ag Donegal agus a ríis tá siad ag gol an tosaí in a donta ar dhire. Cinnte tá cuma an bhá ar uran Donegal an ói 3 pointe dhéag bhí atrab hain agus an cábhain sa chluiche Lea Ceannais agus bearn na mór atrab an seo. Good line, good line. 1 pointe dhéag éidir na fórne agus ní le bhád fácaí 3 nu mad fácaí. Ní sam beckham is mór an dám chútah gortaithe. Cúpla tuspántas ionintach ó Donegal agus an ói taithí idir chunda ar taithí síinsear ag go leor an na himróirí seo. Donegal bhí siad de gimmert sa srá agus na comórta seile na fud an Rory Gallagher. Agus tá siad de breanú Tharbh aclaí, Tharbh láide agus Tharbh cumasach. Peile den sco. Daro Peile, beidir go duch an tríú cool. Tá se aibdú go dasachab, tá sin sin ag langan, ó tre wad ro éasca, agus ar zere tá sí amach go chic cearach a cúig. Ach bechearc amach cool am sí istin sin ag Christy McLaughlin. Yeah, well, it's dóigh go méthe ag smíine ar ceart dó é chur thar an trasnan ar an smíann tú an urid táí an tosaí obair ionach deantain sin ag Cathal Mulholland a bhí ar an líne dhearú an sin agus golas teach í coppanóma dearan ag go bhfuil sé siar mar sin a héana agus Niall Keenan ach an is dóithe go goirí siad an cic chuig bhéad agus daithe thar an trasnán mar ionta si leidir ar fud na Pháirc ach smíní tá level eile le fáil acu don dearú seachtainna mar tá siad a goling le Bailach Clia agus an cumar an scéal bhfuil Círí fiúníos leidre na Iadsan. So sin áitse bhfuil an dúthlan ar fud na tíreach tá Donegal ionta leidre an seo. Cíle me ganagil takeisteach gan chupla seconds arnach hiic it teacht an ish. Wai McGee agus simi ar yesh. Mar sin Kinlis a drone Clehan and Mark Witte agus Tóchan sin ag deire an bhearna róhór iad in na fórne seo an ish.
Haibdí Mhacha Chinnig Flanagan. Can Ardach a ríist. He cur yesh. Agus Fuoin na sailse sa Pháirc Lúthchleasa is le Donegal an lá anna dí heile takeisteach Craobh fág an na Pháirce. Tá Cian Mulligan agus takeisteach an na áit sin tá Danny McGonigal. Chun chur an dómhnaí. Astra intach janta an sinnig Danny McGonigal ón ceann Doine tá díreacha Huas Chira, she's Kaji Ard Vahanok, because Astra father of Janu, Mincher Gunagal, because Slua Master, Maihan Shah, O Gunagal and Shahanok in Ard Vahadish and Bua Shah Hacken. Derry Gerra Cumanese Fowler, a chlor on the score, because Coolam Shugo Payne. Chelvanishig Danny Talon for Cool, we canish Kearney Og on the Harvey list of 3 Deag. Mahara agus in ceann sin chur a translanding talent. Well, bhí sé ticky go méid sé géirí cúla ail díreach le droch échan sin scór Jerry Shaw a Winston score agus chuann sé an traslanding agus just an clíthe a gréthas anna geta an cilges fear the year on a Donegal gentach go mar tá sé ag smíú an clíthe war clíthe canis na Héireann ar an Saharn agus is cíal ag Declan Bonner sin a dheanú ach cógáirteas do Donegal. Cluiche lechanis na Héireann an I Lúthchleasa agus na honna dí tucaisteach agus deis tucha ag Declan Bonner dun Peile agus tá tuibre tosaí ríist tá Donegal le damsa agus tá Cluiche seo beag na chart. Mar sin ceapan Craobh McGonigal bhfuil just na cossaigh seo am siú. Agus an post a boilse tá go síosa sin ag Brennan. Ní á cearta sin ar Craobh McGonigal. Sin trúr a meas tosaithe chunagáil atá ábalta cicna tímog a cearcha cúig am siú. An áid ní raide le McGonigal an sin. Clog got its Zarg on Tom Carter. Cluiche Ceannais seo búta ag Donegal. Hanoi and Carter Zarg sin a fur Oisín Duffin. Agus Shane McGuigan for se Carter Dove Lewis a Dairle. Bert Lornach do Iran an Derry. Agus Anish Niall O'Donnell. Tá go leor sell a feici go O'Donnell a tháinig seisteach. Mhacha, so Brendan McCall. Oh, Brendan! Bheith sé asúm nach rá Declan Bonner Brendan sin fósach go bestin sin. Agus I deire tá sé piocí sús agus map go gluiseam mu another year nach go luúanis by Sean Harrison. Cluiche at the one eile, bris the sheets the chin, ag Patrick Kearney. Jack Doherty tachtanish. Smachty Stinchin. Ag Tiernan Flanagan. Nach at east. Na Cossentory here. Grucht on his shell of Donegal. Ag at east did the tachtamach agus Lewis Foob. Carroll. Glor Spas ag Brennan. Finlesh Coola Lam Shoe. Oh, Tasha Kriechlin Shin. Ag Michael Carroll. Tasha Nachlad. Yeah, Hugalag Shah Hekalig Chacht Gafiriach Ingus Mar Tashid Gahulmlon an Avanuchter Donegal and Sna Darna Yahan Shah agus Coe Marchintach and Shen agus nor Arkantu Hugalas Golfakanya Yancy and Jamie Brennan Tuganches Jahe agus Gafiriach fi Ben McKinnis into Congrach though Aganis Tarach Gerek Hillis Gahumlon Richa Aku. Kinsa Ross Ritza ag Derry agus was fós leannacht leis an Emirates. Na Cleigna Crumta. Yn ceann sin catisteach an cool bar teachtamach go má go Donegal Danny Rogers
Agus sin an adog dhearnach séite agus bua Harbh slachtúir an seo. 3 pointí iad na fórne mar a bhí sa Cluiche Ceannais agus bei cholanna cúneal súl géir an Cluiche Ceannais in áid blá clia an saran an chéad Craobh óla féife héan búta ag dúnaáil ó 2010 an 8ú Craobh óla in umlán ag an ngráid seo dómh agus bei Declan Bonner Harbh sásta leis dusbánta sin dearlat. Bei sé mar bhí sé inta stúma agus onrach agus macanta agus níl siad salach chuí siad am an líthra John Tamar fad coimirt ítach léargus Harbh a maithú na himróí compordach na skillanna fásta agus a bhfuil sogad agus bíon daine ag tuairteach faoin fel an léonniu go bíon daine gach duine gol siar nar a cheiltar an tealamh ag bhí an iran seo sásta nar a bhí an líthra na sealamh acu gach duine gol chun tosaí fásta agus leacann sé cinmhór fuinne bheasad agus caithí tú bheith Harbh fitailte agus nuair smíonn tú 3 bliain ó hin nar a chail siad in iad an gire sa chomórtas moinear de get hanig siad an sá sa darna báta ag si trescarta ardmhacha híl mé an lá sin agus go mé an bú acu sa nóla rudnáir Harla agus win deire an lá sin ag seach cúteamh tá si ní heachta rás go hardmhacha Aistear ionta fada nar a smíonn tú bhí me cain daoine ó cill cartha an seach a hanig bidger couple of kid míle le hat an seaachnacht agus léironn sé thó géir agus nuair takeíochta aonn siad ón Lúthchleasa agus an bua go thomlan tuilte acuanacht in ardmhacha. Agus 3-7 na 3 pointí sin an scór déarnach a bhíonn seo an scór céanna a bhí sa Cluiche Ceannais nuair thug dúnaáil léasa ceart gon cábhan cinnte siad dúnaáil an uran is fearr in ola im léana agus siad atá a golfríd gotí an Cluiche Ceannais. Charles focail ar chuide caiúns olmhór Cluiche tiime Shane McGuigan amach. Tá sé ní gáil síos go ina luach na himar tá sé bronta ag Gráine Duffy ó EirGrid an sin. Ibrid deachún an gáil Jamie Brennan sé chrocha rá cheangan na cúl mar sin an bronna dinta ag EirGrid agus ag Gráine Duffy dómh. A Charlotte mar bhí mar rá Dyle nuair a dimme na himróí tábhaach sin McGuigan agus Oisín Duffin go fád ní raibh seans acu. Ja, tá deire in gáil síos go dtí rinne trí agus de ceartdóid beidir lasar a eiceil ins na buhalí seo atá ní gáil isteach go dtí Cluiche Ceannais ola agus bhí siad gobar gobla dúnaáil suas go dtí an chuig beidir nómad is fiche sa chéad lea agus imróí maithe atá acu nuair smíonn tú gur win Mhacha ratha corn bh cruúí coppla uirní a chéalann sin agus Sleachnéal agus Glan Mhacha ratha. Bhín tá lasra go dóchas is tí sa dorchadas tá ghire leis an iireann seo agus just mar acail scoras dóithe gur bíad tíróin go deocail le gur bíad san tíróin a charí dúnaáil sa chéadbáta an darna iireann is fearr an ola inis. So Cluiche Ceannais na cábhain ní chuir dúnaáil mór an iireachtaí amú, ní chuidir mór an iireachtaí amú neoch amá as a bua tiltte go má fud an Declan Bonner. Agus éiste mud Peacebug leis an méid tal rá. Agus an bronna dintaigh Michael Hassan bhirt chatíí rúnaáil agus éistóma le Peacebug Cantanis fa ón bán Gallagher fear na Calabeaga.
first of all, I'd like to thank the players who have played. But a massive effort to start celebrating and it's like something that I want to get the opposite thing. Don't get back to hoping that they are. Next, the Mhacha team, and all the boys, put a massive effort again. We'll be here like this since the match since the 16 up. It's an absolute treasure, thanks for it. All the sponsors who have helped us get here as well. I'd like to thank massive thank you to GAA and nGall for giving us opportunity to be here as well. The Derry team, I just have 3 huge cheers. However, the Donegal supporters, especially the massive numbers. I know it's going to be here, but so far away, a massive thank you. Thank you. Fair play ag own. Mar sin deire Craobh all bútsa ag Donegal. Cháil siad a rábhíl a 13, 14 agus 15 ach ar deire. Tá 8 Craobh all féife héan bútsa agus béis de golará, béis de gimmert an ai Lúthchleasa ar an sathrann se thugann Círi I gimmert an ai gáile sa chluithe leathcheanna seile agus Jarlath cá bhfuil Donegal a breanú ar fórne eile. Breanú ar Lúthchleasa, breanú ar Círi, breanú ar gáile. Cecha más a Donegal. Tá sé inta mai seansís fearach in a fearnar bí eile a gcuig go ala agus tíon mí bhaintá do bhaine take cai siad golamach inis go dtí clíthe Gian Jackar an iad an baile clia ar an sathrann agus mínar a smíonn tú ar an inneamh ghlac sé an ach teagar úsáid siad an cididir fearr in a fearrunnid bhí sé céisiró sé éasca go leor dóibh chuir siad cidhór finneamh isteach sa bhua seo agus cai siad golamach a ríiste Jerry seachne. Deirtar gur bíad chéirí rian na gitisiantachta go thomlan agus go múladí sear cidhhaid in a fearní hinseir ar fod na hair mar dhealar a leidre agus atá siad tháinig mé iad sa clíthe Ceannais muan in iad an corcaigh a bhí mai fásta ach ní hocail ó rudabí a dheanú faoi neart agus cumas atá ag círí. Ach béle feiceil hocail ó é a dheanú ní ná ceara ar an fáice agus is siad Donegal ceann agus tá siad leidir ar fod na parca. Gurmína mágad Jarlath. Well, is le Donegal an lá an seo 3-7 na 3.1 a chéach na seo agus sin an scóir deir nach sa chluithe ceanna seo a go dtí chéidir eile íha. Tá gachtainna ag súla todhchaí níos gile. EirGrid Armagh brodúla Craobh Peile CLG faoi 21 EirGrid.
Tá gachtainna ag súla todhchaí níos gile. EirGrid. Armagh brodúla Craobh Peile CLG faoi 5 EirGrid.